Meymanîya ma kotî dewam kena? Diyarbakır de dewam kena. Diyarbakır de nika vanê ke Yılmaz kotî, sima kî zonenê. Hetê Hanî derîme, hetê Hanî de dewnê na het de meymanîye derîme. Leyê mi de kam esto, biraya ma kam o, namê dey kam o, çik o, nas bikerîme. Ma ve xêr bira, wes a, se kena, rind a? Selamet. Namê mi kî Ömer o. Ömer o. E. Ömer bira, çi esto, çi çin o bira? Wele der çik, wesar o. Wextê rezon o, bostonon o. Ondan sonra çayır çimen esto. Çayır çimen esto. Gul, çiçek. Golî kî şonî mal, mal esto, verdanî çayır. Mal, mal çimî sima êndî ver tor. E, vet teber. He. E. Geme esta, sonê geme mal. E, sonê geme. He. E. Yê to zêde malê to esto? Malê mi çin o, di mangê. E, di mangê to esto? E. Nika ti çi îs kena bira? Nika ez servîs taşımış kena. Servîs taşımış kena. Öğrenci ana bena, yanî televo ana bena, değil mi? E. E, îsê to çitur o? Îş rind nîyo, ez jê memnun nîya. Çay? Rindek nîyo, para çin o memleket. Öğrenci az î? E? Öğrenci senik estî yanî? Öğrenci mi çin î. Nî, nî, yê ke ti bena yanî. Ha, e, şenik î. E, senik î, ene mi? Malimon bena, lîse bena. Bena kot ana ta? Ta dewê ma ra ben Hêni. Hêni ra şono yewna dew, aynî zana Hêni, ilköğretim. Wek dîn Hêni ra malimon beno. Yanî sodir bena, son de ana yek? E, ser sibê ben, öğlen ana. Ha, peroz ana. E, peroz. Ha, sodir bena, peroz ana, tebe peyser. Hen kena, hene ma. E, malimon beno. Hîrê servîsî. E, tika dewe de mektev esto, çin o? Mektev esto. E, hata sondine esto, poncine? Hata heştine esto. Nê, nê. Heştine, he, ortaokul kî esto dewe. Ortaokul esto. E, maşallah. E. Son malim estî? Malim zaf î, 20 tene, 20 tene esto. Malim, öğretmen. 20, 23 tene estî. Tika dewe de 23 malim estî? Malim estî, ya. E, zaf rind o. E. Estî ama yetersiz reyna. Hona yetersiz î? Tabii. Înka dewe de çond öğrenci estî? Mekteb ma zî yetersiz o. Allah Allah. E. De, derslikê xo yetersiz î? He? Derslikê xo yetersiz î, ek ti qayîtê mi ver. Şeş ewk kemî ya, malim ma kemî. Ha, ses tenê malimê sima kemî. E, ses tenê kemî. Nika uza ra kopya danê ci, kopya danê Ömer, bêçikunê xo nîya kenî, coka ra qayîtê mi ver, qayîtê mi ver, ez to ra perso. E. Öğrenci ma kî 600 ten o. Malim ma zî 23 teney. Ondan sonra zaten jûna okulî zî ma rê eynî vecîyeno. Okul virazena? E, virazena eynî. Dewlete virazena? Dewlet virazena. O kî ortaokul o ya kî ilkokul o? Ay, çi, ortaokul yo zî. Na servîs şoförên koyta vejîye? To arebe eve xo guret, arebe yê to yo? E, min o. Mi girot pê servîs kena, xeyrê ci çin o. Ora avê çi îs kerdene to? Vîra cêr baqalcê kerdine. Dewe de baqalê to bî? E. Hona esto yek? Esto. Esto baqalê to. Esto. E, baqal de îs çitur o? Rind nîyo. Yê zî qafan kerdo. Verêşî esta? Verêşîya xo ma kiştî. Çevesa, verêşîya defterî merose ha. Verêşîya ma kiştî, verêşîya. Ya, verêşîya ti kişta. Yanî. E, wele nanî. E. E. Eke yenê to xapnenê vanê verêşîya defterî bide ma. Tenkê rûnî ma va 65 milyon ya, benî serrê ci qedîyena nanî, 1 milyon karîye ya. Ey serrê qedîna ke peyser nîyanî. La. Pepo, pepo, pepo. Oğlu Adîre dîne, çuti sen kenê ya? Ya, hînî mi qapan ke, mi arebe girew, arebe zî xeyrê çin o. To kilit na pa. E. Kerd qapa. E. Arebe guret, arebe de xêr çin o. Çin o. Roj de 80 milyon geno, 50 milyon zî mazot veşnena. 30 milyon mino, 30 milyon zî çi? Çayê min û ewkî mi nêvecîno. Ey, nêvecîno. De bira canê to wes bo, se vajîme, amro îson dewam keno, zonena. Tabii. Ez kî to ra xatir wazon birayê xo ra, rind qayîtê xo ve. Hadi sar û çimê to wes bo birayê mi. Hadi xatir ve to. Hadi xatir ve to.